efinur að menn að maður geti sagt sigur í sigur en veist, hefði ekki átt að taka hennar leik aðeins örugar. Já, bestu gerir margt mjög vel í dag, þannig að ég er bara ánægð með sigurinn og við erum ekki fyrir stöðu að geta horta á einhver lið og sett bara að þetta hefur skildu sér þannig að ég er bara gríðilega ánægður að ná í sigurina. Ég meina, þið tóku Grindavík á þinn að sama velli og eru svona aðeins eða Barcelona með vestra, menn svona hvað veldur þið svona upp og niður taktunum í okkur? Ég er bara heldur við séum svona ekki, myndi segja ekki við lítið upp, aðalega bara svona þarna niðri en það koma svona vísbendingarnir á milli að við séum að gera eitthvað og það koma svona moment sem eru góð en við þurfum bara svo að tala að tengja þau meira og við eigum tvöru til land en við hérna erum bara tristum prósessinum og ætlum bara að halda áfram. 15% tryggjastæði nýting var alveg aflitu skotaður hjá okkur, svona hvað ertu að segja við mennin á bekknum og í leikleginu á mér þegar boltinn er að fara svona? Ég held að það sé bara tengslu við, þú veist, bara svona sjálfstraustið og þú veist, þú verður hyggst á okkur og það er bara, þú veist, kemur tekur smá tíma að þessi skotar að falla og ég held bara þegar momentið koma og þegar að hérna sá kvallið verið á okkur þegar við náum að tengja saman, þú veist, Callum kemur mjög flottir í þennan leik gott að fá gott fram okkur honum loksins svona þannig að svona við erum ennþá bíð eftir að við náum að setja saman og finna svona alla okkar bestu flipi. En minnstu, þið eru ekki alveg á fullum styrk, skynst það alls ástur sig úti vegna meiðsla eða höfuðmeiðsla og svolítið. Vantar einhver annar manninn í rotationu eða vantar einhver erlenda leikmann kannski, hvað er að gera? Ég held að sé væri svona, hann væri svona típa alltaf bara hann að bjarga málunum með fleiri leikmönnum, auðvitað saknum við Ástós og spilað mjög vel á undirbúningstímabilinu og kemur með svona aðra að vítinn í hérna í bakvörðina þú voru. En við erum með góða leikmenn og þetta snýst það alveg um að reyna að finna leiði til þess að þeir fýli sér vel á vellinum og búa til þess að tengingar, þannig að við getum byggt á þessu. Sætti sig við sigurinn og bara halda á hann? Já, sigur er sigur og okkur finnst ekki að spila tölvöf betur en meðan við klárum leikina þá er ég ánægður, þannig að nú bara næsti leikur. Allt í lagi, gaf ykkur ljónum. Takk.